mbatc mbiauz loh. Muoz-doic mingh gaeqv biouv nzuonx daaih, bueix dangh nor liuz mingh mbatc mbiauz, haiz nyei doic heuc yie mbatc mbiauz mingh aqv nor, mbuo mingh mbatc mbiauz loh. Mingh mbatc mbiauz nor daaih kaux dauh ndau sie zaeqv donx gau daic aqv. Sie zungv haiz mv haih mingh aqv naaiv, sie zaeqv gau. Duqv laaic haaix nyungc bei huaav jouc nzitv yaac mv bei. Jouc nzitv ninh mbuo nzangv jiex, jangv jiex ga'ndiev liuz lauh gau. Naaiv 4 mong jiex naaiv, taux huaav nduqv naaiv 5 mong loh. Suqv longc taux 5 mong loh naaiv siaaux aqv. Guaix daaih nziaauc lauh haic mv duqv buangh nyei doic mbatc mbiauz mienh hnangv, guaix daaih nziaauc. Janx jaax diuh jouh naaiv hlang gau, faaux daaih mangc haaix ndau yaac buatc nzengc aqv. Naaiv nduqv ndau jouh zoux daaih ngau ngau nyei diuh jouh mangc jaax haaix ndortv huaav mbaiv nyei nor, baac se ndaaih mv ndortv wuom, wuom faaux aqv hitv naaic. Guaix mingh zuov jienv mangc gaax dangh haih duqv dauh baav mbiauz fai mv duqv. Mbuo muoz-doic mangc gaax naaiv wuom naaiv. Ga'sie dauh dauh nyei wuov huaav naaic. Sie zaeqv loh, siau loh. Duqv buangh zuqc jangv jiex yaac mv bei zoux nyungc bei mingh dingh mingh dingh. Wuov huaav bung se buatc daaih deix aqv, baac bung buatc mv haih mingh deix aqv. Za'gengh mbuo mingh mangc gaax, wuov dauh youz taux lauh haic mv baac lorqc, daaih ndiev ndoqv aqv. Maaih yie sie zaeqv daaih mv haih mingh aqv. Yie cuotv jienv mangc gaax, taux huaav hmuangx lorqc, mingh buangh dauh ninh nziaauc liuz nzuonx aqv daaih. Ih hnoi mv maaih nzaic lorqc, mv siaaux mienh camv gau naaiv deic-bung ziouc dingh janx nyei ndau jangv dingc aqv. Mbuoqc naaiv oc. Mangc oc, mangc oc, mbatc mbiauz, mbiauz. Kuangx ndau nyei. Kuangx nyei. Loh, loh, loh. Kuangx ndau nyei. Mbiauz yiem nyei. Naaiv yie juv nyei phone aqv. Fai daaih. Gengh. Coqv diqv dien maah. Maiv siaaux. Jiex daaih kuangx ndau miev mingh la'gorngv kuangx la'bieiv nor ndutv nyei loh. Nyanc aqv, nyanc aqv. Doqv weih, doqv weih, gengh guangc, gengh guangc, gengh korv-fiqv deix aqv. Gorngv nzuonx nor, da'yietv nzuonx naaiv horpc aqv. Mungv nyanc horpc sunv aqv, mv dauh aqv. Hei, heuc meih maa meih die daaih gaax. Heuc meih maa meih die daaih, ninh daaih mbuo duqv gaux mbuo nzuonx. Hei, korv-fiqv deix aqv. Taux, taux, daaih aqv, daaih aqv, mbiauz daaih aqv. Nzuonx loh, muoz-doic, mingh mbaac gau mv duqv mbiauz. Lorz nyanc lorz hopv naaic, yietc nzunc mv hnangv yietc nzunc, yietc hnoi mv hnangv yietc hnoi oc. Mbuo nzuonx aqv, mv duqv mbiauz. Mangc gaax gemh dauh nzueic gau, jauv mba'hnoi ndortv aqv. Nzuonx mingh lorz laih, lorz laih maeng laaix nyanc aqv. Sin orv nyanc hnaangx aqv, mv duqv mbiauz nyanc oc. Mingh mbatc mbiauz, mingh saau lomc, mbuo deic-bung mingh ndoqv nor mv duqv camv yaac duqv deix zanc aqv. Mbatc mbiauz naaic mv duqv, gengh maiv duqv oc, mv haih duqv mbiauz. Zinh deix nor nzuonx biauv aqv, mv duqv nyungc aqv. Baaix baav mbuo ndaiv maa laav, baaix huei mbuo ndaiv jiv ndaiv jamv nor mbuo deic-bung aqv. Mingh mbienv gengh nqoix zorqv gaengv zorqv qaa hlaax nzuonx daaih zong zong duqv deix daaih guoqv hnaangx aqv. Naaiv deic-bung mv duqv oc. Janx mv bun mbuo mingh mbatc, mv bun mbuo mingh doqc, mv bun mbuo zoux nyungc oc. Muoz-doic aac, nyanc biouv, nyanc wuov blueberry oc. Duqv bun mbuo mangc hiuv benx naaiv blueberry. Kuv diex deix naaiv. Kuv haic. Naaiv daaih porqv nzuih aqv. Mv duqv mingh caux ninh mbuo gaeqv, korv-fiqv diex. Baac maaih nyei doic hnamv nyei, heuc gaeqv deix daaih bun yie nyanc nor, ih muonz yie mingh zorqv duqv deix daaih nyanc. Naaiv nzueic diex, hnangv yunh nor, mingh maiv jiouv aqv. Guaax domh, guaax domh yaac gaam, haaix nyungc yaac kuv, muoz-doic. Nyanc maaih benx vitamin, vitamin B, vitamin C. Ba'hnyangx mv duqv gaeqv, nziaauc-hnyangx yie mbuo ganh mingh caux jienv mingh gaeqv. Daaih norm-norm hlo daic oc. Gorx hlo naaiv oc, yie mbuo ganh mingh gaeqv daaih wuov. Wuov, Zioux wuov nyaanh youz aac, maaih yiem Việt Nam, mbuo mv nyungc biouv naaiv se maaih nyei fai mv maaih, janx Việt Nam aac. Naaiv mbuo mienh waac zungv mv haih gorngv niaa, mbuo mienh waac heuc biouv mbuov. Mbuo mienh waac heuc biouv mbuov hnangv. Janx mingh gaax waac heuc blueberry. Mangc gaax yiem mbuo Việt Nam deic-bung mbuo se maaih fai mv maaih oc. Naaiv hlo nyei mbaan mbuov naaiv, mbaan mbuov nyei. Hlo hoc nor. Biouv mbuov nor. Hello, gorx-youz muoz-doic aac, yie taux haav daaih, yie daaih maaiz sie nyei ga'naaiv. Yie zorc nyei la'tuangv, nyei la'tuangv wuov, ninh lauh haic, mv duqv yienc yie tem sien youh, haiz tiux haiz sopv gau. Yie phone naaiv buatc mv ndongc njang laeh, naaiv gau njang haic niaa, buatc mv njang haic deix naaiv. Daaih maaiz ga'naaiv zorc nyei la'tuangv tiuv dangh mangc gaax. Mv lauh loh, mv lauh yie mbuo mingh buonv orv aqv. Mv lauh jangx koi daaih yie mbuo mingh saau lomc aqv. Taux norm dorngx naaiv, dorngx dauh naaiv se buatc kuh mangc gau jangv dingc aqv. Dorngx nzueic dingc aqv. Liuz ih zanc norm company lo haaix naaiv, maaih dorngx jangv haic oc. Naaiv norm dorngx naaiv, ih zanc naaiv yie daaih norm biauv naaiv maaiz nyei la'tuotv ga'naaiv oc. Maaiz tuotv ga'naaiv hiuv dangh hmuangx deix yietc daaih liuz, zuov jienv mv lauh ninh mbuo koi buonv mbopv, ninh mbuo mingh buonv mbopv aqv. Daaih naaiv maaiz naaiv ga'naaiv, zuqc maaih baeqv lengh baeqv lengh ndorn nyaanh cingx daaih haih duqv yaac mv bei ganh an nor. Gorngv singx janx, gorngv singx janx tiuv nor, daaih maaih baeqv nyeic baeqv nyaanh yaac mv bei lorqc. Nyeic baeqv lengh nyaanh yaac mv bei, mv hiuv aqv. Ziouc zuqc huaav ndiangx-lomc ih zanc naaiv ndiangx laangh gau, kuh yiem dingc aqv. Ndiangx-ndiev cuotv ndiangx daaih laangh dingc aqv. Gorngv oc, muoz-doic, laengz zingh mbuo mangc. Dingc hnoi mbuo maaih nyungc, haaix nyungc zoux daaih benx mangc mv benx mangc yaac tengx jienv mangc, laengz zingh meih mbuo mangc oc. Jangx ziux nzunc nyei phone buatc mv njang yietc deix nyei, yie haiz hnyouv nor aqv. Yie buatc ninh aengx tiuv korv-leiz daaih buatc njang diex nzunc aqv. Baac yie mv hiuv duqv laaix haaix nyungc bei. Aengx ziux nzunc, muoz-doic mangc. Hello, mbuo muoz-doic gorx-youz aac, mbuo mangc gaax norm biangh naaiv. Wuov maa nyei hnoi nyei biangh, norm biangh naaiv. Dongh naaic hnoi maa nyei hnoi nyei biangh naaic, nzueic yaac nzueic, ndaang yaac ndaang. Mangc gaax, taux ih zanc mbuo mangc gaax diex biangh buatc da'gangx nzengc aqv. Mienh gorngv gouv hnangv nor. Mbuo mienh naaiv cuotv seix daaih nzueic gau, nzueic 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 ih hnoi. Naaiv gorngv maaih wuom nor, ga'ndiev zungv dapv jienv wuom nyei nyei. Mbuo mangc maah, dapv jienv wuom nyei buatc ninh zungv maiv nzueic aqv. Mbuo mienh naaiv mbuo mangc gaax seix zaangc lungh ndiev hnangv naaiv nor. Gox nyei mv dungx gorngv lunx, lunx nyei mv dungx gorngv gox. Domh mienh haih gox, fu'jueiv haih hlo, ninh mbuo gorngv gouv aac. Oix ki ki 60 ong, maiv dungx ki ga'naaiv nqongh hnyong, ninh mbuo gorngv aac. Mbuo mangc gaax naaiv biangh hnangv nyei, naaiv biangh aqv. Mbuo mienh naaiv yiem lungh ndiev seix zaangc naaiv haaix nyungc yaac daaih hnangv naaiv biangh nor, hnangv biouv nor. Taux zoqc ninh cuotv ninh daaih cuotv aqv. Taux zoqc nzueic ninh nzueic aqv. Mbuo mv oix bun ninh nzueic ninh nzueic aqv. Mv oix bun ninh henv ninh henv aqv. Aengx mingh jiex mingh liuz, nzunc hnoi nor, maaih wuom daaih ziemx jienv se duqv hnoi baav, mv maaih wuom ziemx nor daaih buatc aengx mv nzueic ni mbuo mangc gaax. Biangh biouv hnyouv yaac mv nzueic nzengc aqv. Nzauh nyei, mbuo mienh naaiv seix zaangc ndiev naaiv daaih hnangv nor, benx biangh. Mbuo gorngv waac nyei ziangh hoc mbuo lorz nyanc lorz hopv cuotv seix daaih, diex maa dorh mbuo hlo daaih, mbuo daaih ziangh haaix daaih hnangv wuov oc, mbuo mv haih nzueic. Biangh siqv daaih siqv yaac, biangh baeqc daaih baeqc yaac, biangh mbuov daaih mbuov yaac, biangh maeng daaih maeng yaac. Hnangv nor oc, mbuo muoz-doic aac, mangc gaax naaiv biangh i gorngv daaih mbuox fai zeiz fai mv zeiz oc. Mangc gaax. Hello, muoz-doic aac, gorx-youz mbuo dongh nzoih baengh orn baengh orn nyei oc. Mbuo mangc gaax norm biouv naaiv, naaiv mv deix yie zoux daaih oc. Naaiv ninh ganh ziangh daaih. Biouv-dorn ga'nyiec nyei siqv nzengc, gu'nyuoz maaih norm biouv daaih hnangv nor, njapv jienv cuotv daaih hnangv nor, mv gaengh zuoqc benx. Mbuo muoz-doic, mbuo muoz-doic aac, gorx-youz aac, mbuo ih ndorm daaih gaeqv biouv naaiv kouv haic oc. Bieqc ziouv ninh mbuo la'kuqv waauh mbuo, ninh mbuo nyei dorngx wuov ninh mbuo mv guon, a'hmuangx janx bungx wuom bieqc ninh mbuo nyei maiv guepv daaih, bieqc ninh nyei ndeic nzengc, ndau taux nzengc. Mbuo mangc gaax naaiv, muoz-doic aac. Hmz hec oc, wuom domh domh nyei gaax. Se maiv yietc taux gorngv maaih wuom aqv. Ih zanc mv taux wuom camv jiex aqv. Yie tengx ninh bungx daic mingh baac zongc zungv mv gaengh hapv, mv gaengh saamx oc. Naaiv mbuo mangc gaax wuom. Ga'sie mbuo zoux ndeic naaiv hnangv nor naaiv kouv dingc oc, maiv benx gaeqv biouv oc, mbuo muoz-doic aac. Mv benx gaeqv biouv oc. Hnangv nor naaiv yie mv duqv dorh jienv nyei heh daaih oc, sai wuom nyei heh wuov mv duqv dorh jienv daaih. Mbuo mangc gaax, daaih maiv yietc taux gorngv maaih wuom aqv. Ih ndorm maaih taux mangc daaih taux wuom buangv nzengc ndorngh ndorngh nyei. Ih zanc yie gaeqv jienv taux nor se mv maaih gorngv maaih wuom hnangv nor hnangv baac daaih wuov ndorn nzengc aqv, caaiv daaih muz mapv muz mapv nyei. Mbuo muoz-doic aac, biouv mbiouh mbiouh nyei, biouv huv aqv. Ziex liangx zoux ndeic naaiv nor, สำคัญ haic oc. Taux ziangh hoc mbuo mv longc nyei ziangh hoc, janx bungx wuom bieqc mbuo ndeic naaiv waaic nzengc oc ga'naaiv aac. Ninh la'kuqv mv guon waauh oc, bieqc ziouv aac. Hello, mbuo muoz-doic aac, gorx-youz mbuo mangc gaax lomh miu, lomh miu dorn ih zanc, lomh miu dorn hlo deix aqv. Mangc gaax, yie mbuo zorqv ga'naaiv ndiux jienv bun ninh mbuo longc haaix nziaauc. Hnangv dauh ninh hnangv nor nyienz, nyienz ninh mbuo toic. Gaax, maaih deix i dauh bungx jaax muoz-doic. Haaix dauh bieqc dauh cuotv ndiev nyei aqv. Naaiv hlo deix loh, hlo deix naaiv. Mangc dauh, mangc dauh, ninh cuotv, cuotv. Ninh mbuo haih nyienz toic, nyienz ninh mbuo toic gaax. Gunv zoux gunv hlo aqv. Liuz, mv lauh aqv, maaih yietc week nor, yie mbuo dorh cuotv gaengh ka'lau nor. Dorh cuotv gaengh ka'lau dapv jienv ndau-ndau longh wuov bun ninh yiem naaiv. Mbuo gaax, maaih buo dauh, biei dauh, biaa dauh. Buatc maaih dauh jaax haic yiem beiv, buatc biei dauh hnangv naaiv. Mv gorngv mbuo mienh borngz jaax, mangc gaax lomh miu gorqv, ninh gorqv caux ninh mbuo doic borngz jaax ga'naaiv, mbuo mangc gaax naaiv. Mbuo mienh Mbuo mienh naaiv hiuv waac aengx gauh borngz longx aqv oc, mangc gaax naaiv. Mv deix i muoz baac ga'naaiv zomx doic naaiv. Meih zoux bun yie, zoux bun meih naaic gorx. Maaih dauh nyienz ninh nyei toic hnangv. Playing. He or her playing. Ninh toic. Mv baac maaih dauh nyei niaa jaax aqv. Mbuo mangc lomh miu dorn. Mienh gorngv beiv seix zaangc mbuo mienh Mienh yaac baac, saeng-kuv yaac baac. Saeng-kuv yaac baac, zoux hnyouv yaac zuqc ninh mbuo haih hnamv, hiuv duqv gorngv maaih die maaih maa maaih ziouv goux ninh mbuo, ninh haih bun ga'naaiv la'haaix nyanc. Maaih dauh mv buatc jaaix mv bei. Mba'hnoi cuotv cuotv daaih mv gaengh nungx m'zing, ih zanc nungx m'zing nzengc aqv. Ih zanc cuotv daaih nziaaux aqv, tiux aqv. Mbuo mangc gaax mbuo mienh naaiv, saeng-kuv naaiv gorx hlo siepv dingc aqv. Mbuo mienh seix zaangc haaix nyungc yaac maaih haaix nyungc nyei. Mbuo mienh fu'jueiv yaac maaih mbuo mienh fu'jueiv nyienz. Lomc miuh maaih lomc miuh nyei nyienz. Mbuo mangc gaax naaiv, buatc biei dauh haaix nyungc maaih dauh jaaix yaac. Siouc dingc aqv, siouc dingc aqv. Dauh dauh gauh henv oc, maaih dauh aac. Ninh gauh hopv nyei camv, benx ninh gauh henv. Come here, come here. Come here, come here. Come here. Brother, mv daaih naaiv ninh maa oc, naaiv ninh maa. Ninh nyei maa, ninh maa, ninh fu'jueiv. Siouc, siouc dingc aqv, siouc dingc aqv, borngz jaax. Cuotv nzengc dangx nzengc. Buo biei dauh, biaa dauh, four, five. Zinh jangx i dauh borngz nzunc, deix i dauh maaih deix yangh, maaih dauh jieqv borngz jaax. Thank you, thank you mbuo muoz-doic tengx mangc oc. Thank you for watching baby cat. They fighting. They fighting. Mv dauh playing. This one playing. Hello, mbuo gorx-youz aac, muoz-doic mbuo mangc gaax. Dorh nzauc aac, hlopv gau. Duqv 2 week, 3 week aqv, hlopv dingc aqv, maiv haaix dauh nzaaux, mbuo mv nzaaux liuz. Hlopv haic oc. Ih hnoi oix zuqc nzaaux, oix zuqc clean up mv norm dorh nzauc aqv, store aqv. Hlopv dingc aqv. Ga'naaiv gu'nguaaic aqv, maaih hmei, gu'nguaaic maaih hmei camv gau, oix zuqc nzaaux. Beiv yie zuqc clean up dangh, nzaaux dangh mv deix hmei, nzaaux dangh ga'ndiev la'haaix, ih hnoi zuqc fioux aqv, mv fioux mv duqv naaiv. Naaiv maaih buo norm filter yaauc nyei naaiv, hlo laih nyei filter, nzaaux nzaaux liuz an jienv duqv aqv, nzaaux nzaaux jienv duqv aqv. Yaauc nyei oc, mbuo muoz-doic, mv nyungc filter naaiv longx nyei. Guaix norm ga'naaiv naaiv, coqv nziaaux naaiv, yie maaiz liuz 800 nyaanh. Yaauc nyei, hlo laih. Wuov zanc wuov ไฟฟ้า doh nzauc liuz, yie mv oix heuc Janx upgrade biauv daaih liuz heuc Janx ga'yie zoux yie longc gas, buov gas nor, mv nzunc naaic ไฟฟ้า daic mbuo yaac mv zuqc nzauh aqv oc. ไฟฟ้า daic liuz mbuo yaac duqv daaih zouv aqv. Gas naaiv se mv haih daic oc. Hlopv haic hnangv, nyaiv haic mbuo muoz-doic oc. Tov zuiz oc mbuo muoz-doic. Mingh gaeqv gau biouv daaih maiv zoqc. Lungh ndorm sin nziouv haic, 3 โมง, 3 ทุ่ม maaih sin aqv, sin daaih mingh aqv, 11, 12, 1 o'clock nzuonx taux biauv daaih kouv haic, maiv zoqc zoux nyungc aqv. Take shower, go sleeping liuz aeqv, jiez sin daaih, daaih fioux. Nyaiv dingx lorqc muoz-doic aac. Maiv haih fungc zoux aqv, ziux bun mbuo mangc. Laaix weic zuqc mingh lorz zinh lorz nyaanh daaih, hnamv haic zinh nyaanh biauv hlopv nzengc aqv.